Salou rey nimei ha, in any career option, nangniw rui la ni bi ganv khou, atau, khatni guang damei generation khou, demand kau liang nimei tuang quality hei tabui cho tiki, good human being. Good human being, be reminded. Maanseimei gaymei twmei ta ta, tau akhatni guang damei zuk khou demand kau puni the. Meic gaymei good human being tw bammei hei, lwmnuhmei, howtu howzang makmei, sara makmei, chuzaenghmei, lungniammei, trustworthy ni, mei maansei tei, mei tei demand kau liang puni the. Kazaeng thu, baihmei ta lam guay khou thu, artificial intelligence, technology hei guay rui assist sw pan thena. For example, seimei kai di dawmei khou hei car kasiammei tuang factory nai bi ganv khou, car taanv same kind of thing repeatedly taanvmei za guay ti thu mechanize sw dut, artificial intelligence ruina sw dut kani di thena. Mei hei kumna phungc pat laki, car hei kum swna fix sw dat khang mathangc khou, mei lou dat khang mathangc khou, nut lei gu dat khang mathangc khou, kum sw dat khang mathangc khou, thui pat dat khang mathangc khou, rang kap dat khang, mei zat guay tei thu, kazat khatna, taanv tan tanmei zat guay tei thu, mechanize sw dut thena tau. Kummei ki, mei twn tei quality assurance khang, suai makna dungcna laptop khou, computer khou dungc la twna, suai mak khang twna kaganv chana nim bam nimei maansei tei thu lwmnuhmei maansei kage naina. Doi. Kumna, swna si nu hi ta, pang sw swlou luai di ki twmei za ta demand nai dan tum ki. Tau zuk khou, mei maansei hei lwmnuh dai. Mei maansei hei meic gay dai. Mei maansei hei howtu howzangmei lungning mak dai. You are welcome tw thau pan de company daihmei guay, siansinmei guay. Nangniw ta demand nai puni twmei tei, ai nangniw khou mei tuang quality tei salou rey ni e. Sei sini, nangniw tau zauc ti thu, lairik cham khou sa tini, uza hei, tau ganv thu meic gaymei uza thi kage nai ma. Kazaeng thu nangniw ta lairik cham duanglou khang thu Google khou nai the, YouTube khou nai the, ChatGPT, artificial intelligence nai the. You ask whatever question you ask, it is there. Subject lam khou thu nai the. Kummei ki nangniw ta social moral values, tau sa bammei lam khou guide swlou nimei, direct swlou ngammei uza tei demand nai bam nung ta. Ni, kazaeng thu technology rui baihmei guay thu support sw ngam pan the tw tuang e. Mi tei nangniw kakhan kadailou tho. Baihmei luan khat sa towlou.